kalahngan, mahk, ahpw pahn sansal Koht, sansal en sansal kan pwurehng, sansal kan. Ehukihong sen sapwellime koasoandi, limpoak, sansal. Kasalehda me sasi, kadarodo, simple en Koht. Kasalehda me ehupene, me kesikesang. Mahsen kilingei, mwohn sahpw en kaukaula, a mweidohng ah wadekada wasa kis. Sang nan nein Rom, nein Pohl, kisin ko, nein Korint. Korint keieu, irelaud 11, iretikitik 23 lel 22. Mahsen kilingei, mahsanih, pwe padahk me I koasoiong kumwailehr, I alehsang rehn Kauno. Eri, iet duwe, Kaun Sises, ni pwong me e ketin pengpengla pwehn lokolok oh pwoula, e ketikihda pilawa ehu, kaping kalahngan kihong Koht, ketin piltipeseng pilawao, mahsanih, iei werei met me I kihong kumwail. Kumwail wia met ong ni katamanpe. Pil duwehte ni kaimwiseklahn pwonato, e ketikihda dahlen wain ehu, mahsanih, dahlen wain wet iei sapwellimen Koht inou kapw, me wiawidahr ntao. Ansou koaros me kumwail kin nim, kumwail pahn kin tamatamankin ie. Met wehwehki me ansou koaros me kumwail pahn tungoale pilawa wet oh nimasang dahlen wain wet, kumwail kalohki pwoulahn Kauno lao lel e pahn ketin sapahl. Duwehte Kaun Sises, ni limehda pwurehng, ketin piltipeseng, kaping kalahngan kihong Kaun Koht. Asi ehupene kapakap. Maing Samas Koht, sohpeidi kalahngan, limpoak, me pwurehng mahk de kasapahl kapai. Sitaia kis pokonpene pahn kupwurad, ansou kis me kasansal kan se kesekesemen sapwellimar limpoak, me kilel sansal en wiawi kis sang mahs, en sakaradahn rahno, en sakaradahn toutou, rahno, en sakaradahn. Maing Samas, se inenen kapingkin lap sapwellimar koasoandi me sansal. Se kamehlele pwe se sapwellimar, se sapwellimar komour. Se inenen kapingkin lap me se peki, en se doulale me kis, koasoanehdi dahme pwehn, idawehn kupwurar, de pein kaskasawia pein emenemen kis nan se pwekpwekda. Sapwellimar kamadipw sarawi, a koasoanehdi emenemen kis. Maing Sahm, se peki, kaping de se peki me koaros, lengileng kapai, a koasoanehdi Sises Krais. Sapwellimar koaros. Amen. Iei met weren Sises, kumwail ale oh tungoale. Ahl wet, iei sapwellimen Koht inoun kapw. Ansou koaros me kitail en nin, kitail en katkataman ih. En tungoalehsang koaros. popohl en Kaun Sises, en pwilipwil kamwahsi onep, sahs koaros. Kitail sahs en kaulkihpene kaul namba 56, irail. Kalahngan en Wahnpoaron Kapw, Wahnpoaron Rati Robert, sounpwong pahmen me FYDSS Kamwakid Sarawi kan. Kalahngan kamwahsi onep, pwili sowehda sahs kamwakid kan. Sahs eisek riau ansou kesempwal, ansou sahs kan kaping kalahngan kihong Kauno. Ansou mehla. Sahs en kaul namba 384, sahs sohpeta Martin Atimai me lapalap kapakapen mehla. melahr oh leldohngehr rahnwet. Kalahngan komwi Maing Sahm. Iet kisehn kadaida, patohwandohng komwi pwehn wia kapeipen sapwellimomwi doadoahk nan mwomwohdiso wet. Komw ketin nimehda, kadahiehda, oh kasarawihda ni mwaren at Kaun, at Sounkomour, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan, sounpadahk kapiliman, Pastor Duapi. Wiliandi kis, pwihn wahu me sansal Pomasi de. Kapinga Pomasi oh lep. Sangin pwe sasi en kaimwisekala sasi kaudok en rahnwet. Mehkot me kaimwisekala sasi kaudok en rahnwet. Pwe ngehi men kapinga Pomasi. E peki Pomasi en kak sasi en ehupene uhdahn. E ehukipene kohla pwe 11. E sasi kapkapen kapai, e nahsang rie sasi.